Саламатсызбы, хөрмәтле дуслар. Бездә бүген экспериментальный бер хәтәр генә конкурс әйтәм Instagram форматта. Короче, бездә кунак. Меня заставили? Заставили. Гис Асылбаков, ну, беләгез, как блогер. Короче. Блогер, блядь. Реально. Вот. Ул, короче, кигән, мин уга задача бирәм. Ул максимально алдарга тиеш. На нинди хәреф әле? Я. Ана шулай. Аңдадыңмы конкурстың нимәһен? Хәзер, короче, шулай дәвам итә. Ул максимально алдарга тиеш. И бу рубрика алдаксы дип атала. Әйдә кит. Нияз, һин рекламный ролик төшерергә кайдан көч алаһың ул? Рекламный ролик. Бу не хәреф? Б. Б. С. Бу В. Бу Г. Г? Дүрт аяклы Г. Ну дайча Д. Прикинь, аттар шулай йөрһә. Ну ладно. Бу В. бу З. Хәзер усложнение итәбез һүзләр. Һүзләрдә һин алдарга Әйдә тиеш. еп барам һәм моментально гына. Бал Салатлаев. Бу Бал китап. китап? Бал грамота. Грамота? Грамота. Бу Банаһа ней ахир. Ашан. кем? Тиа? Кем? А? Кем? Бәкә. Өстәл. Дәфтәр? Дәфтәр. Хәзер билдәле кешеләр була, һин уларның исемнәрен үзгәртеп алдап әйтергә тиеш. Әйдә. Был кем? Дженнифер Лопес. Әйдә. Роберт Дауни младший. Был Захир Төлебаев. Ба Ради Хабиров. Я охшаган дигән. Моныһы инде Павел Воля. Танау кайдаһың? Павел әйтмәйем ди. Әйдә артыман. Был ней? Арынты. Рынты? Арынты. Был кем? Был Зайнетдин. Был Был Ай, артам, да, вырезаем, короче, моментально гына. был кем? Был ней? Yok, был ней? Так, как бы сказать, тиган, без политики, тиган. Давай, давай яңан һорай бер нимә. Был кем? Был Тидрак? Блеш. Давай, не дей, Хабиров тугы һин. Хабиров был. Был ней? Власть. Кем? Ней? Кеше, кем? Кеше. Власть кеше ме? Ах, як поймать. Ней? Солда йөрергә яраткан кеше. Ет, тиган. Яңгыр астында. Блеш. Давай, һин һорайың да мен капылган айтам, Айда, короче. давай. Без политик, Так, что был был. серьезный фигня. Был кем? Был Был кем? Фиона. Артабан хәзер һүрәттәр була. Ул һүрәттәргә исем бирһәң һәм авторлары кем? Бу һүрәттең исеме нинди? Сальвадор Дали, постоянство памяти. Авторы кем? Сальвадор Дали ким бит? Был не һүрәт. Рафаэль Санти. Эш эшләү. Был кем? Был ней? Айвазовский, 9-й вал. Был инде әйтәйек, опять двойка. Авторы кем? Иван Шишкин. Был кем? Банаһа ней? Кем әле? Кант. Юк, ней? Эдуард Мане. Эдуард Мане. Исеме нимә? Крик. Һәр артабан аббревиатуралар була. Һиңа тиз генә озон итеп башкортса әйтеп әйтергә кирәк. Озон әйтеп. Башкортса? Башкортса. Өфе дәүләт башкорт, Өфе дәүләт авиатехник университеты. Бында инде хәреф ул. Өфе дәүләт авиация техник университеты. Ярый, артабан. Был Дәүләт башкортса түгел, Федеральная служба безопасности. И все? ФСБ же. Был. Был дөрес әйтмәһәм дә улам. Дөрес, инде алдар кирәк, максималь алдар Все, кирәк. понял, әйдә. Был нимә? Ушлепан гата алдап тура ултыра. Был нимә? Был финики сәлдергән ботак. Карагайда ни үткән финик. Был Кишер Фатих Х harfinin нормально бар mı? Хөрмә. Был Айгиз ултырып Фатих дияра. Тигән булайды. Был Бирмәй депутат урлай. Вермей, депутат орлай.
Был фәрештәләр булган фатир. Бітті, хәзір мен һиңа һорауҙар бирәм, һиңа тиҙ генә шулай уҡ яуап бирергә кәрәк. Зиганзинскийҙың атаһының исеме кем? Өләсәй. Ғафур. Ғафур ул нимә ул? Китап. Человек-пауктың башҡортса исеме? Кишербаш. Талантһыҙлык һүҙенең синонимы? Нияз. Нормально. Һүн Лираның ысын исеме? Шаяртам. Ней? Шәхес. Алтын ай ҡыҙ булһа исеме нисек булыр ине? Баҡырай. Алтын малай. Нормально. Аҡмулла рэпер булһа ниндәй псевдоним? Заман рэперы. Мәкәйдең, давай. Аҡмулла рэпер булһа ниндәй псевдоним булыр ине? Ҡарабай. Ә? Да. Егет тетеге можно было. Бля. Давай. Аҡмулла. Давай да. Аҡмулла рэпер булһа ниндәй псевдоним булыр ине? Аҡ егет. Да, оригинально. Аҡмулла нимә кейәү? Аҡмулла кеше. Ну беләм тағы. Рэпер булһа. Рэпер булһа ниндәй псевдоним булыр ине? Меня повесить за это. Ладно, давай. Шулай итеп, хөрмәтле дуҫтар, беҙҙең эксперименталь рубрикабыҙ тамам. Айгиз Асылбаков булды ҡунаҡта, беҙ менән уйнап ҡараны, шаяртып маташты, килеп сыҡтымы, яҡманыһын Илсурҙан һорағыҙ. Әйткәндәй, минең подписчиктарға әйтә торған һүҙҙәрең юҡмы? Яҙылыусыларыңа әйтергә һүҙем юҡ. Дуҫтар, әйҙә дуҫтар тип әйтәйек. Дуҫтарыңа әйтергә һүҙем юҡ. Һиңә бер һорауым бар ине. Нияз, һин бына шундай матур, оригиналь, мына шундай, мына ошатып сығып торған проекттарҙы уйлап сығарырға ҡайҙан көс табаһың ул? Көс? Эйе. Әйткәндәй, мин көстө бер исемлек ярҙамында табам. Мына, ошо... Был нимә ул? Был була. Башҡорттарҙың әйтәйек милли исемлеге, мына ҡарағыҙ, күреп ҡуйығыҙ. Эльвира апай, Бишбармаҡ брендының авторы әйтәйек, етәксеһе, шул миңә шундай тәбиғи продукт еткерә. Һәм мин эскән һайын ниндәйҙер илһам килә башыма, уйҙар төрлө, проекттар эшләргә, шундай әйтәйек, хыялдар. Күп һөйләмә. Минең дә һинең кеүек булғым килә. Мин уны ҡайҙан ала алам? Ҡайҙан ала алаһыңмы? Әйе. Мына ошонда хәҙер Эльвира апайҙың аккаунтының нигын ҡалдырабыҙ, һәм дә номерын ҡалдырабыҙ. Шылтыратып, мин Нияз Абдуллинан килдем тиһәгеҙ, бит, ул һеҙҙән 100% ул кем ул тип һорайҙар. Һәм бер ни ҙә скидка эшләмәйәсәк. Шуға күрә Үҙегеҙ барып алығыҙ. 100 һум ғына тора әйткәндәй. Мына ҡайһындай көс бирә ул. Еткән һүҙҙәрҙе әйтәгеҙ, егеттәр, буҙа әсәйек. Әйҙә.